Pamiarsa, Menteri BUMN Erick Thohir madué rencana antuk nglimbakang destinasi wisata berbasis kesehatan ring Bali. Daging program inucap kaaptiang sida nangiang ekonomi Pulau Dewata sané kaon sangkaning pandemi COVID-19. Erick Thohir maosang ring sajeroning usaha nangiang ekosistem pariwisata, Bali rajeg tumbuh tur limbak. Napi malih Bali madrebé kaluihan ring widang budaya. Tios ngulengang panglimbakan pariwisata budaya, janten kawéntenan potensi lianan patut kauratiang sakadi kesehatan. Pemerintah marencana antuk nglimbakang rumah sakit internasional sané magenah ring Sanur. Makatah 300.000 warga negara Indonesia prasida mauwah ka Bali. Dané percaya Bali sida nglimbakang genah destinasi wisata kesehatan sané dahat luih saihang ring Singapura miwah Malaysia. Sakit internasional di Sanur itu kan bagian bagaimana ekosistem pariwisata di Bali terus seimbang dan tumbuh. Kita tahu Bali punya kekuatan yang luar biasa. Terima kasih dengan masyarakat Bali yang sangat-sangat budayanya ini menjadi sesuatu yang menjadi daya tarik sendiri. Belum lagi kedisiplinan, kebersihan, ya, kita bisa lihat hari ini bagaimana lingkungan hidup diapresiasi, ya, alam dicintai. Nah, ini menjadi sesuatu kekuatan tersendiri buat Bali. Nah, tetapi tentu ada potensi lain yang kita bisa angkat di Bali ini. 600.000 warga Indonesia berobat di luar negeri, development cancer di Indonesia. Nah, bahkan dokter-dokter muda kita akan mulai kirim tahun ini ke sana untuk training. Supaya nanti di tahun 2023 ketika pembukaan, banyak juga dokter Indonesia yang naik kelas. Nah, ini kita akan lakukan secara serius untuk yang di Sanur juga. 2023. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Ngenénin indik utsaha nampénin COVID-19 ring Bali, Erick Thohir nugesang pamarginnyané nénten prasida manggihin kahanan becik, yéning krama Bali nénten masikian. Krama kaaptiang nyokong pamargin vaksinasi tur disiplin nganggé masker saha prokes sané lianan. Ring panta vaksinasi, Bali kakantenang sampun ageng. Testing miwah tracing saha nureksain pawigunan aplikasi Peduli Lindungi, taler krajegang tur sayan katincapang sajeroning mastikayang sané kabaos Bali Bangkit. Indrawan, Bali TV.